Goda pittimit Chakma jat je jidu agon, bekkunore mui Chakma National Council of India torobottun ebong mui president ijebe, national president ijebe mo torobottun bekkunore ju ju janang ar mor subo kamona janangor. Ecche ei 7 tarik January, Chakma Day ijebe Myanmaror ama Chakma bab-bhei-une ei jabot pale etton ebong ecche dinno do paladon. Council of India Guwahati idu 24 tarik, 25 tarik March somoi 2016 Ingrejit jokke National Assembly oye, sokke resolution-ot Myanmar-o Chakma-unor somare amiyo onnanno jagat ei January 7 tarikko Chakma Day ijebe palebatte resolve gora oye. Arunachalot CNCI chapter tara ecche Chakma Day paladon, te tarare mor subo kamona janang, tarar program success ok. Mui asa gorim sidugor jonogonor sattotte, Arunachalo Chakmaunor sattotte CNCI-o ham guribo. Arunachalor Chakmagunor somosse dole dale gurinei somadan ok, iyen CNCI-e sai ebong sob somoi sebo. Ami toma loge age, CNCI toma loge age, Arunachalo Chakmauno loge age, ebong Chakma Day-bo dole dale palibatte ebong success obatte mui kamona gurinei mor message-an toma idu di parim. Ju ju.